El sonido del crujido partió el aire como un grito antiguo. Mateo sintió el temblor bajo sus pies, la tierra llorando por dentro. Dijo: «Otra vez lo hacen sin mirar lo que destruyen». El olor del humo se mezclaba con el sudor de su miedo. Los árboles, que antes eran su refugio, caían uno tras otro, como cuerpos rendidos. La luz del amanecer se tornaba roja, y el cielo parecía sangrar sobre el valle. El eco del fuego era un canto de advertencia. Don Esteban observaba desde lejos, con una calma cruel. Lucía bajó la mirada, incapaz de sostener el peso del silencio. Nico, escondido tras una piedra, temblaba sin entender. La naturaleza rugía y el aire se llenaba de polvo y tristeza. Mateo apretó los puños y murmuró: «Si hoy callamos, mañana no quedará nada». El viento respondió con un gemido que parecía humano. Entonces, un árbol inmenso comenzó a caer justo hacia donde él estaba parado. Mateo despertó entre humo y ramas rotas. Su respiración era un jadeo espeso. El fuego había cedido, pero el aire olía a derrota. Dijo: «El bosque no grita más, solo recuerda». En la distancia, escuchó las máquinas acercarse, rugiendo como monstruos metálicos. Don Esteban bajaba con sus hombres, vestidos con chalecos limpios y botas relucientes. Lucía lo seguía, con el rostro pálido. Mateo tocó la tierra y sintió que aún latía. «Aún estás viva», murmuró. La ceniza cubría su piel como una promesa rota. El sol subía, tibio y cruel, sobre los restos humeantes. Una bandada de pájaros voló en silencio. Y en ese silencio, Mateo comprendió que la guerra apenas comenzaba. ¿Podría un solo hombre detener el avance de un mundo que ya había olvidado sentir? El rugido de las máquinas perforó el silencio. Mateo se levantó, cubierto de polvo. Su mirada ardía más que el fuego. Dijo: «No pasarán, pero el sonido de la sierra será implacable». Don Esteban, con una sonrisa fría, dio órdenes a sus hombres. Lucía desvió la mirada. El metal mordía la madera con un chillido que dolía en el alma. El viento levantó hojas muertas, como si la tierra tratara de protegerse. Nico observaba desde una colina, con el corazón apretado. Mateo gritó, pero su voz se perdió entre motores. La naturaleza parecía rendirse, pero en los ojos de Mateo algo se encendía. No era miedo, era una promesa de resistencia. ¿Hasta dónde llegaría para defender lo que amaba? El sol caía, tiñendo el cielo de cobre. Mateo observaba los troncos apilados como tumbas. Cada árbol era una historia. Susurró. Lucía se acercó, su voz temblaba. «No puedo detenerlos, Mateo». Él respondió: «Entonces no hables, solo escucha». El viento trajo el canto lejano de un río, débil, pero vivo. Ponte. Don Esteban firmaba papeles bajo una carpa blanca, rodeado de hombres de traje. Nico jugaba con el barro, trazando líneas que parecían raíces. Todo se movía lento, como si el mundo contuviera el aliento. En ese instante, Mateo comprendió que la naturaleza aún resistía en los pequeños gestos, pero sabía que pronto el silencio sería total. ¿Cuánto más podía perder antes de quebrarse? La noche cayó con un silencio pesado. Mateo encendió una pequeña fogata entre ruinas. El humo se elevaba lento como un rezo. «Ellos creen que ganaron», dijo, mirando las brasas. Lucía no respondió, solo dejó caer una lágrima. Nico se acercó con el pájaro quemado entre las manos. «¿Volverá a volar?», preguntó. Mateo sonrió triste. «Sí, cuando la tierra despierte». El viento sopló con fuerza, agitando las llamas. En la distancia,
Los generadores del campamento rugían como bestias dormidas. El cielo se llenó de estrellas apagadas por el humo. Mateo miró al horizonte y murmuró: mañana empezará la lucha de verdad. Y el bosque, aunque herido, pareció escuchar. ¿Podría la esperanza brotar entre las cenizas? El sonido de los motores rompió el amanecer. Mateo corrió cuesta abajo. El barro le salpicaba los pies. «¡Van por el río!», gritó, mientras el viento le cortaba la voz. Las máquinas se acercaban, rugiendo como bestias metálicas. Lucía los seguía, temerosa, con los ojos llenos de humo y duda. «No puedes detenerlos tú solo», dijo entre jadeos. «No quiero detenerlos, quiero que escuchen», respondió él con furia contenida. El sol golpeaba los charcos, reflejando destellos rojos como sangre. De pronto, una explosión sacudió la ladera. El suelo tembló y los pájaros escaparon en bandadas. Nico apareció entre los arbustos, asustado, con las manos manchadas de tierra. Mateo lo tomó del brazo. «Debemos llegar al agua antes que ellos». El rugido volvió más cerca. Una sombra se movió entre el humo. Un hombre con un casco brillante observaba desde un jeep. Mateo comprendió que ya no huían del fuego, sino de algo mucho peor. El ruido quedó atrás por un instante. Mateo y Lucía se refugiaron bajo una roca húmeda, respirando entre sombras. «¿Por qué lo haces?», preguntó ella, temblando. «Porque alguien debe recordar lo que fue este lugar», respondió él con voz baja. El viento soplaba con olor a hierro y hojas quemadas. Lucía cerró los ojos y murmuró: «Mi hermano trabaja para ellos. Si lo descubren, lo matarán». Mateo la miró, sorprendido, el silencio pesando más que el miedo. Una gota cayó desde la roca, marcando el tiempo como un reloj roto. A lo lejos se escuchó el eco del río. El aire se volvió más frío, más denso. El agua. «Ahí aún hay vida», dijo él con esperanza. Lucía asintió, aunque sus ojos ya sabían que la esperanza era un lujo. Desde fuera, un motor volvió a encenderse. El refugio se volvió trampa. ¿Podrían escapar antes de ser descubiertos? El rugido volvió más cercano. Un convoy de vehículos se detuvo frente al cauce seco. Don Esteban bajó del jeep, su sombra alargada bajo el sol. «Aquí estaba el corazón del bosque», dijo con voz grave. Uno de sus hombres respondió: «Ya no queda nada que salvar, señor». Él sonrió. «Exacto. Ahora empieza el progreso». Mateo, oculto entre los juncos, apretó los dientes. Lucía lo miró, rogándole silencio. «Silencio». Don Esteban levantó un plano manchado de barro. «Aquí construiremos la represa. Que todo lo viejo se hunda». Su voz resonó como una sentencia. El viento trajo el olor del combustible. Mateo sintió que el aire se volvía pesado, irrespirable. «Nos ahogarán a todos», murmuró. Don Esteban giró la cabeza, como si lo hubiera escuchado. Sus ojos fríos se posaron en la maleza. «¿Hay alguien aquí?». Un disparo rompió el aire. La noche cayó rápido. Mateo y Lucía corrieron hasta una vieja choza entre los árboles. Dentro, un anciano los esperaba, su rostro cubierto de arrugas como raíces. «Os esperaba», dijo con voz serena. «¿Quién eres?», preguntó Mateo jadeante. «Solo un guardián olvidado», respondió el viejo. En la pared colgaban mapas antiguos, líneas de agua que ya no existían. «El río tiene memoria, hijo. No destruyen tierra, destruyen pasado».
Lucía tocó uno de los mapas con reverencia. ¿Podemos detenerlos? El anciano suspiró. No se detiene lo que nació de la codicia, pero puede recordarse lo que fue sagrado. Un rayo iluminó el interior. La lluvia empezó a caer, como si el cielo escuchara. Mateo bajó la cabeza. Entonces lucharé por la memoria. El anciano lo miró, con una mezcla de tristeza y esperanza. Recuerda, todo lo que sangra vuelve a nacer. La lluvia cesó al amanecer. El anciano dormía y Mateo se levantó despacio. Afuera, el bosque aún humeaba, pero el aire era limpio. Lucía lo alcanzó. Su voz tembló. Don Esteban no se detendrá. Si seguimos, morirás. Mateo la miró con calma. Entonces moriré de pie. El cielo se teñía de gris, el sol apenas un reflejo. Voy al río, añadió. Si lo destruyen, se acaba todo. Lucía lo tomó de la mano, pero él la soltó con ternura. Si crees en algo, protégelo, aunque el mundo se burle. Nico apareció entre los árboles empapado. Sé por dónde llegar, dijo con decisión. Mateo sonrió por primera vez. Guíanos, pequeño. Detrás de ellos, el anciano abrió un ojo y murmuró: el agua te probará. Mateo se giró hacia el valle. Su mirada era fuego. La lucha por la tierra había comenzado. El amanecer trajo un silencio extraño, casi amable. Mateo caminaba junto al río, el agua reflejando un brillo limpio, como si nada hubiera ocurrido. Lucía recogía flores marchitas, fingiendo calma. Parece que el bosque respira otra vez, dijo ella. Mateo sonrió débilmente. A veces el silencio miente. Un hombre apareció entre los árboles. Llevaba uniforme de guardia, rostro amable y una cantimplora en la mano. Soy Emilio, del pueblo de al lado. Vengo a ayudarles. Su voz sonaba sincera, pero sus ojos no. Lucía se adelantó con alivio. Gracias, necesitamos agua. Mateo lo observó, sintiendo una punzada de desconfianza. Emilio sonrió, pero apretó el cinturón donde colgaba una radio. El río corría tranquilo, pero el aire pesaba como antes de una tormenta. Mateo pensó: la naturaleza sabe cuando algo no encaja. La tarde se volvió lenta y cálida. El grupo descansaba junto al río, compartiendo pan y silencio. Emilio hablaba de su infancia, de cuando el bosque era verde. Lucía sonreía, escuchando. Mateo lo observaba, midiendo cada palabra. ¿Por qué ayudarnos?, preguntó. Emilio respondió: porque ya nadie escucha lo que el agua dice. Mateo bajó la mirada, tocando el suelo húmedo. Entonces sabes lo que vale. Hubo una pausa larga. Lucía colocó una mano sobre la de Mateo. Aún hay personas buenas, murmuró. Él quiso creerlo, pero el viento trajo un zumbido lejano, metálico. Emilio se levantó con gesto nervioso. Debemos movernos. No estamos solos. La luz cambió, volviéndose dorada y triste. Mateo asintió, aunque su corazón ya sabía que la calma era una trampa disfrazada de fe. La noche cayó sin aviso. La fogata chispeaba. Emilio miraba las llamas y dijo: Don Esteban solo hace lo que otros no se atreven. Mateo lo miró sorprendido. ¿Le conoces? Emilio asintió. Fui su guardia, hasta que vi lo que hacía con la tierra. Lucía frunció el ceño. Por eso nos ayudas. Emilio sonrió con cansancio. Tal vez por culpa. Mateo apretó los puños. La culpa no cura nada. Emilio lo observó con mirada triste. Ni la rabia. Un silencio pesado cayó entre los tres. Las sombras danzaban en la luz anaranjada. Lucía murmuró: a veces hay que elegir entre sobrevivir o tener razón. Mateo se quedó quieto.
sintiendo el peso de sus propias contradicciones. Por primera vez dudó si su lucha era esperanza o venganza. El rugido de motores rompió la calma. Luces rojas y blancas cruzaron entre los árboles. Emilio se levantó bruscamente, su radio brillando en la mano. Mateo entendió todo. «Nos delataste», dijo con voz rota. «¡Nos delataste!», dijo con voz rota. Emilio titubeó. «No tenía opción. Amenazaron a mi familia». Lucía retrocedió, lágrimas brillando. «Nos usaste». Un disparo estalló, partiendo el aire. Mateo cayó de rodillas, el hombro ardiendo. Emilio gritó: «No era así», pero ya era tarde. Los hombres de don Esteban surgieron del bosque, linternas en alto. «Atrapen los vivos», ordenó una voz. El fuego del campamento se apagó con un golpe de viento. Lucía corrió hacia Mateo. Lo sostuvo con desesperación. Él la miró con dolor, más por la traición que por la herida. «Nunca pensé que el enemigo llevaría nuestro rostro». El silencio llegó después del fuego. Lucía arrastró a Mateo entre los matorrales, su respiración era un hilo. «No te mueras», suplicó. Él respondió débil: «La tierra no deja morir a quien la escucha». En la distancia, los soldados se alejaban con Emilio esposado. Don Esteban los observaba desde su jeep, su silueta apenas visible bajo la luna. Lucía lloró en silencio. Nico apareció, cubierto de barro. «Sé un lugar donde nadie entra», dijo. Ella lo miró con una chispa de esperanza. Mateo tomó su mano. «Guíanos». El cielo estaba rojo, como si aún ardiera. Caminaban sin rumbo, pero con una verdad clavada en el pecho. No se puede salvar la tierra sin pagar un precio. El viento sopló entre los árboles, trayendo un susurro que parecía decir: «Aún no ha terminado». El amanecer era gris, casi sin color. Mateo despertó con el cuerpo entumecido, apoyado en una roca húmeda. El silencio era tan profundo que dolía. Lucía dormía a su lado, agotada, mientras Nico vigilaba con los ojos grandes y asustados. El aire olía a hierro y lluvia próxima. Mateo se llevó la mano al pecho, sintiendo el pulso lento. «Nos vendieron», pero no fue solo Emilio. Miró alrededor y notó huellas de botas recientes, demasiado ordenadas para ser de soldados. «Nos siguen de cerca», murmuró. Lucía despertó sobresaltada. «¿Qué pasa?», él respondió con voz quebrada. «Hay alguien más detrás, alguien que conoce cada paso». El viento sopló entre los árboles, levantando ceniza vieja. Peinto. Por primera vez, Mateo comprendió que la traición venía de un lugar más profundo que el miedo, y el nombre de don Esteban ya no era el único que dolía pronunciar. El sonido del río trajo un recuerdo. Mateo cerró los ojos, y el presente se mezcló con el pasado. Vio a su padre, joven, trabajando junto a don Esteban en un terreno lleno de promesas. «Construiremos futuro, no ruinas», decía Esteban con voz firme, pero el agua olía igual que ahora, a óxido y abandono. Lucía escuchaba en silencio, como si también pudiera ver aquel recuerdo flotar entre las ramas. «Mi padre creyó en él», murmuró Mateo. Pensó que la tierra podía ser negocio sin dolor. Abrió los ojos y el río seguía frente a él, más sucio, más lento. «Todo empezó aquí», dijo con amargura. Lucía bajó la mirada. «Entonces tu lucha no es solo por la tierra». Mateo asintió. «Es contra la culpa que heredé». El río devolvió su reflejo, distorsionado, como si la verdad nunca hubiera tenido forma. Mateo subió la colina bajo la lluvia.
Cada paso era un golpe en el barro. En la cima, el anciano lo esperaba bajo un árbol seco. «Sabías la verdad desde el principio», dijo Mateo con rabia contenida. El viejo asintió. No podía romper el ciclo si tú no lo veías con tus propios ojos. El viento aulló entre ramas desnudas. «Me usaste», gritó Mateo. «No, te preparé», respondió el anciano con calma. «El bosque no elige a los fuertes, elige a los que sufren». El corazón de Mateo latía como tambor en la tormenta. «¿Y ahora qué debo hacer?». El anciano lo miró con ojos cansados. «Desenterrar lo que ocultan. La tierra recuerda lo que los hombres callan». Un trueno resonó. En el horizonte luces artificiales marcaban la entrada al complejo de don Esteban. La verdad esperaba bajo el suelo que una vez fue sagrado. Dentro del complejo, el aire era seco y metálico. Don Esteban esperaba junto a enormes tanques de agua contaminada. «Pensé que nunca llegarías, hijo de un soñador». Mateo se detuvo, temblando de ira. «Mi padre confió en ti». El empresario sonrió. Y tenía razón. Yo cumplí su sueño. Control sobre la naturaleza. El progreso no es bondad, es dominio. Lucía, escondida entre sombras, escuchaba cada palabra. «¿Cuántos deben morir por tu dominio?», preguntó Mateo. Don Esteban giró, su rostro iluminado por luces frías. «Todos mueren, pero solo algunos dejan legado». El eco de su voz retumbó en los tubos metálicos. Mateo sintió náusea. «No eres un hombre, eres la herida del mundo». Esteban se acercó despacio. «No, muchacho, soy el reflejo de lo que tú también serías si la tierra te obedeciera». Mateo dio un paso atrás. El suelo vibró, como si la tierra misma escuchara. El rugido del complejo se apagó. Mateo quedó solo frente al reflejo del agua negra. Su respiración era lenta, firme. «Así que este era el precio», murmuró. Lucía se acercó, con lágrimas en los ojos. «¿Qué harás ahora?». Él respondió sin mirar. «Aprender de lo que destruyeron». El aire olía a humedad y metal oxidado. «No puedo cambiar el pasado, pero puedo hablar por lo que aún vive». Tocó el suelo, sintiendo el pulso bajo el cemento. «No estoy vencido. Estoy despierto». Lucía tomó su mano. «Entonces, no estás solo». Afuera, el amanecer rompía la oscuridad con una luz fría. Mateo respiró profundo. «La verdad no me libera, pero me guía». Y por primera vez no temió el silencio. En él escuchó la promesa de lo que vendría. El enfrentamiento final contó. El aire estaba cargado como antes de una tormenta. Mateo avanzó por el túnel del complejo, cada paso resonando en el metal. El eco de su respiración parecía un tambor de guerra. Lucía lo seguía, con la linterna temblando en su mano. «Ya saben que estamos aquí», susurró. «Entonces no hay vuelta atrás», respondió él. El agua goteaba del techo, formando un ritmo lento y cruel. En la distancia, un ruido de cadenas arrastradas rompió el silencio. Nico apretó los dientes, sosteniendo el pequeño mapa que el anciano les había dado. La luz parpadeó. Mateo sintió cómo su corazón latía contra el pecho, una cuenta regresiva invisible. Don Esteban no huirá esta vez. Una explosión sacudió el suelo. La linterna cayó, y el pasillo quedó envuelto en una oscuridad viva. Solo se escuchó un suspiro. «¡Ya vienen!». De repente, los focos se encendieron. Don Esteban estaba al final del pasillo, con los brazos cruzados. «Llegaste más lejos de lo que pensé, hijo del idealista»,
Mateo dio un paso adelante. ¿No soy tu hijo? El empresario sonrió con desprecio. No aún, pero has hecho lo que yo haría. No destruiría la tierra por poder, gritó Mateo. Esteban replicó. El poder no destruye, ordena. El caos lo crean los débiles. El eco de sus voces chocó con las paredes metálicas. Lucía alzó la linterna hacia ellos, su luz cortando la penumbra como una herida. «Escucha el río», dijo Mateo. «Está cansado de tus mentiras». Esteban levantó su arma. «Entonces que el río elija». El silencio se volvió filo. Mateo corrió hacia él, y el choque fue inminente. El disparo retumbó. Lucía gritó y se lanzó frente a Mateo. El impacto la derribó. Todo se detuvo. El sonido se volvió distante, como si el mundo respirara lento. Mateo cayó de rodillas junto a ella. «No, no te atrevas a cerrar los ojos», suplicó. Ella sonrió débilmente. «Ahora el río me escuchará primero». Su mano buscó la de él, manchada de sangre. Don Esteban observaba, mudo, como si incluso él hubiera perdido el control del momento. Mateo bajó la cabeza. «Te lo prometí, protegería lo que amamos». La respiración de Lucía se apagó como una vela al viento. El silencio la cubrió como un manto. Nico lloró sin sonido. En ese instante, Mateo comprendió que el precio del progreso no era solo la tierra, sino las almas que se marchitaban por ella. El rugido del sistema colapsando llenó el aire. Mateo se levantó lentamente, la mirada vacía. «¿Acabaste con todo?», gritó Esteban. «No, lo desperté». Un estruendo subió desde las profundidades. El agua liberada rompía los diques. Las luces parpadearon. El metal se retorció. Esteban retrocedió, el miedo en su rostro por primera vez. «¿Vas a destruirlo todo?». Mateo avanzó, empapado con la voz firme. «No destruyo, devuelvo lo que robaron». La presión del agua estalló en las paredes. Ambos hombres quedaron frente a frente, el rugido del río entre ellos. Esteban levantó el arma otra vez. Mateo lo miró sin miedo. La tierra no necesita permiso para vengarse. Un torrente los envolvió en un golpe de furia y luz. El agua lo arrasó todo, llevando consigo ruido, fuego y pecado. El amanecer llegó silencioso. El complejo estaba en ruinas. El agua corría libre entre restos de metal y humo. Mateo emergió del barro, respirando con dificultad. En su rostro, lágrimas y lluvia eran una misma cosa. «Lucía, el río te llevó lejos, pero te trajo conmigo». Miró el horizonte, donde el sol rompía las nubes. Nico apareció, cubierto de barro, sosteniendo el amuleto de madera del pájaro quemado. «Voló Mateo». El agua lo hizo volar. Él sonrió, agotado. «Entonces la tierra aún canta». El viento sopló, trayendo el olor del bosque húmedo. Mateo se arrodilló y tocó el suelo, sintiendo que volvía a latir. El progreso no se compra, se recuerda. El silencio fue su respuesta. Pero dentro de él, algo volvió a nacer. El amanecer era mudo. El agua fluía lenta, arrastrando hojas y trozos de metal. Mateo caminaba entre los restos del complejo, los pies hundidos en barro. El humo se disipaba, dejando al descubierto un cielo pálido. El viento soplaba sin furia, como si el mundo descansara después de gritar. Nico lo seguía en silencio,
con la ropa rasgada y los ojos vacíos de sueño. ¿Dónde está ella?, preguntó con voz frágil. Mateo no respondió. Solo miró el río y sus reflejos rotos. El sol asomaba, y por un instante pareció que la tierra respiraba de nuevo. El silencio no era paz, era memoria. Lucía seguía allí en cada gota, en cada raíz cubierta de ceniza. Mateo susurró: el río la recuerda. Y con esas palabras entendió lo que había perdido. No solo a ella, sino la inocencia de creer que la tierra siempre perdona. El agua reflejaba fragmentos de pasado. Mateo se arrodilló y miró su propio reflejo temblar. Lucía, dijiste que el río me escucharía. Cerró los ojos, y en su mente volvieron voces, risas, pasos entre árboles. El olor del fuego y la madera húmeda se mezclaban con la brisa. Por un instante sintió su mano sobre la suya, como antes de la tormenta. No te fuiste, murmuró. Un pájaro cruzó el cielo, batiendo alas sobre el agua. Nico, sentado cerca, jugaba con el barro sin hablar. Mateo respiró hondo. Ella sigue aquí, dijo al fin, con una calma nueva. El sol ascendía, tiñendo el río de cobre. Por primera vez no sintió culpa, solo gratitud. La tierra no muere, solo cambia de piel, y en ese cambio Mateo entendió que la vida, incluso herida, continúa. El viento cambió. Entre la neblina, una figura apareció junto al río. Mateo se levantó lentamente. Lucía estaba allí, su silueta translúcida, vestida con la misma ropa del día que cayó. No habló, pero su sonrisa bastó. Te encontré, dijo él, la voz quebrada. Ella se acercó, tocando su rostro con dedos de luz. No me perdiste, Mateo, solo aprendiste a verme de otro modo. El tiempo se detuvo, el sonido del agua se volvió un susurro. Nico levantó la vista, sonriendo sin miedo, como si también la viera. Lucía dio un paso atrás. El viento llevó su imagen con delicadeza. Gracias, murmuró Mateo, y la palabra flotó como una oración. El sol atravesó la bruma, iluminando el lugar donde ella había estado. El silencio se volvió amor. El anciano apareció entre las sombras de los árboles, apoyado en su bastón. Mateo lo miró con sorpresa. Pensé que habías muerto. El viejo sonrió. No se muere quien deja raíces. Se acercó despacio, su voz calmada. ¿Ves lo que aprendiste? Mateo asintió. Que la tierra enseña, incluso cuando duele. El anciano extendió una pequeña bolsa de semillas. Cada historia termina igual. Alguien debe plantar lo que otros quemaron. Mateo tomó la bolsa con cuidado. ¿Y si vuelve a arder? El anciano miró al cielo. Entonces volverás a sembrar. Un silencio largo los envolvió, interrumpido solo por el canto de un pájaro. Mateo sonrió, una sonrisa leve, casi nueva. Gracias, maestro. El viejo asintió. No me agradezcas a mí. Agradece al suelo que aún te sostiene. El día avanzaba lento. Mateo y Nico caminaron hasta una colina donde el bosque renacía entre cenizas. El aire olía a tierra fresca. Mateo abrió la bolsa de semillas. Esto es por ella, por todos. Las dejó caer sobre el suelo húmedo. El viento las dispersó con suavidad. Lucía, escucha. El río vuelve a cantar. Nico lo miró con una sonrisa cansada. ¿Y ahora? Mateo se levantó, mirando el horizonte. Ahora cuidamos. El sol bañaba el valle en tonos dorados, y el murmullo del agua sonaba como una promesa antigua. No había triunfo ni derrota, solo vida. Mateo cerró los ojos. La tierra sangró, pero vuelve a respirar, y en ese aliento silencioso comprendió que el verdadero progreso
era aprender a no destruir lo que se ama. El mundo respiraba otra vez. El aire estaba limpio, aunque olía a humo viejo y a tierra mojada. Mateo caminaba por el borde del río, donde el agua clara reemplazaba la sombra. El silencio era tan vasto que parecía un idioma nuevo. Las hojas flotaban despacio, sin prisa por llegar. Nico recogía piedras, lanzándolas con cuidado, como si temiera despertar algo. «¿Todo cambió, verdad?», preguntó. Mateo asintió sin hablar. Observó los árboles jóvenes brotando entre ruinas. El sol nacía lento, dorando el barro con esperanza. «Lucía», susurró, y su nombre viajó con el viento, ligero, libre. Por primera vez no dolía pronunciarlo. Solo quedaba la certeza del ciclo que volvía a comenzar. Y en ese silencio perfecto, una pregunta invisible flotó en el aire. ¿Valió la pena? Mateo se detuvo frente al viejo puente destruido. Dejó su mochila en el suelo y miró el horizonte. El viento movía su cabello, el mismo viento que una vez trajo fuego. «Todo vuelve, incluso lo que arde», murmuró. Sacó el pequeño mapa del anciano y lo dobló con cuidado. Lo dejó sobre una piedra, y el agua lo fue cubriendo despacio. Nico lo observaba sin entender del todo. «¿Por qué lo dejas ir?». Mateo sonrió levemente. «Porque ya no lo necesito». Dio unos pasos hacia el bosque, con la luz del sol dibujando su sombra en el suelo húmedo. El río sonó más fuerte, como si aplaudiera su partida. No miró atrás. El eco de sus pasos se mezcló con el rumor del agua, y por un instante todo pareció disolverse en memoria. Esa noche, el fuego de la fogata bailaba lento. Mateo sostenía un pequeño cuaderno húmedo. Era el de Lucía. Lo abrió, y las páginas desprendieron olor a lluvia. Una frase escrita con tinta corrida decía: «Si algún día todo cae, deja que el río hable por nosotros». Su voz se quebró al leerla en voz baja. Cerró los ojos y escuchó el murmullo del agua respondiendo. «Ya lo hace, Lucía», susurró. El cuaderno cayó al suelo, y el viento pasó las páginas como si una mano invisible las tocara. Mateo levantó la vista al cielo estrellado. No hay olvido cuando la tierra recuerda. El fuego crepitó, iluminando sus ojos cansados. En ese resplandor, su soledad se volvió compañía. Pasaron los días. El valle volvió a tener color. Los niños del pueblo jugaban donde antes hubo ruinas. Mateo ayudaba a plantar nuevos árboles, enseñando a otros cómo escuchar al suelo antes de sembrar. «No se trata de dominar», decía, «se trata de cuidar». Nico reía entre las ramas jóvenes, y el sonido era promesa pura. El anciano, sentado bajo un tronco, observaba en silencio, satisfecho. El cielo estaba limpio, como si el mundo hubiera sido lavado por el dolor. Así debía ser siempre, pensó Mateo. No había héroes, solo sobrevivientes que aprendieron a sanar. La tierra, el río y el aire formaban un mismo canto. Y en ese canto, la historia encontró su descanso. Al atardecer, Mateo regresó al río una última vez. Se arrodilló y tocó el agua. Estaba tibia, viva. «Lo hicimos», dijo en voz baja. El reflejo del sol moría sobre el cauce, tiñendo todo de oro. «Para la paz del cielo morado, allá madre, Lucía, esto también es tuyo». Cerró los ojos, escuchando el canto de los insectos, el murmullo del agua, el pulso de la tierra bajo sus manos. En ese instante ya no había culpa, solo gratitud. El viento sopló, llevando una semilla hasta el río. Mateo la siguió con la mirada. «Que flote donde el mundo la necesite»,
murmuró. Y mientras el agua la arrastraba hacia el horizonte, una sola frase quedó flotando en el aire, eterna como la verdad: la tierra siempre reclama lo que ama.